Nali on siis siukene, et siukene maamees, põllumees. Mina ei ole põllumees, ma olen lihtsalt praegu maamees. Elan maal, aga et mida üks siukene põline maamees ütleb siis, kui ta avastab, et tema traktor on kadunud? Nii, ei tea. Kus mu traktor on? Nii on kõik. Aga mis see muud öelda? Kus mu traktor on? Et see on, jah, kõik ootavad nagu mingit... Mingisugust... Jaa, et no kohe nagu... Ei tea, kus sfääridesse see peen huumor seal läheb ja niimoodi, aga asja tegelikult võlu ongi sellises hästi lakoonilises primitiivsuses, et kui traktor on kadunud, siis mees seisab kõige tõube ja vaatab ringi. Kus mu traktor on? Mida veel ütled on? Ei ole midagi öelda. Ma ei tea, mul tuli siukene nali ise endale meelde, et ma ei tea, kas sa tead sellest piibli kohta, kus rikas noormees läheb Jeesuse juurde. Mida ma pean tegema? Jaa, mida ma pean tegema? Taevasse saada. Taevasse saada ja siis Jeesus ütleb, et mine... Müü ära kõik oma vara ja jaga see vaestele. Ja siis ma ei tea, miks mul tuli see paralee selles mõttes, et ma tulen nagu õpilane sinu juurde, et sinu käest küsima, et mida teha, et saada tõeliseks bushcrafteriks. Ja siis ma hakkas nagu aju tootma sellist nagu huumorit, et ja siis sina vastad, et vaatad nagu otsa, et vaatad, et mul on fälli püksid, fälli, noh, mingisugus kallid asjad, fancyid asjad, fälg nimeni nuga ja siis ma mõtlesin, et ma ei tea, et see kuidagi seostud mul selle piibli kirjakohaga, et siis umbes nagu, et sa vastaksid, et mine müü kõik oma need fällid, fancyid tooted ära ja mine oma lastega metsa elama. Ja siis leia omale nii-öelda auto riiete bränd, mis on fällist veel kallim ja hakka fälg niiveni noa asemel hoopis Park Riverit ostma, sest see on veel kallim. Tekis mingisugune paralleel, ma ei oska isegi öelda, mis pärast, aga ma mõtlesin, et võib-olla just see tõttu, et ma mäletan selli aastaid tagasi, mitu aastat tagasi, kui me sinuga mitte nagu ainult isiklikult kohtusime, aga just, et paar inimest oli veel meiga kaasas, see oli selline... See oli vist seal... Leedsel äkki või... Jah, see Paldiski... Paldiski juures kuskil. Paldiski lähedal, see on see telkimisala, mis on seal. Paldi... Ta on Pakri poolsaar, ma mõletan. Ja see oli seal ja siis ma mäletan, et tolal korral oli ka, ma teadsin sinu kohta juba enne, aga ma ei teadnud seda, et sa loed ka piiblit. Ma mäletan, et sul vist oli isegi piibel kaasas või jah, võis olla. Ma arvan, et see oli minu jaoks niivõrd kuidagi nagu mällu sööbi. Minu jaoks natukene kontrastne võibolla isegi lihtsalt arvates või kuidagi lihtsalt vahvates seda pilti, mis mul või arvamust, mis mul enne sinust ja see kuidagi nagu haakus mõllu ja mõtlesin võibolla isegi tahakski küsida nagu sinu jaoks sinu käest sisse juhatuseks, et oskad sa öelda, et millal see nagu sinu jaoks selline nagu huvi just selle teema vastu nagu tekis sellise, noh, ütleme, Kristuse suhtes või üldse vaimsete asjade suhtes? Kuskil 80. teises pooles. Okei. Ma olen juba vana inimene, et ma olen asju, mis nagu on nii kaugas minevikus olnud, aga selles mõttes jah, et ma olin ikka nagu, noh, ma olen sündinud 74. aastal, ma sain see aasta 50. Ja siis kuskil see üks vara teismelisena, ma nagu, see on nii veider, et nagu see vara teismeline üks asjade peale mõtleb, aga mina mõtlesin elu ja surma peale. Ja kus üks kõige veidram on see olnud, et noh,
ma ei olnud nii-öelda nagu teadlikult usklikuks või kristlaseks nii-öelda nagu pöördunud, aga minu jaoks nagu on eluaeg tundunud nagu kuidagi hästi loogiline kuidagi asjaolu, et on olemas Jumal. Et nagu ei ole nagu selles mitte kunagi nagu kahelnud. Et ja kuidagi niimoodi läkski, et siis seal 80. lõpus ma sattusin toonasesse elusõnasse, mis oli nagu, noh, ütleks nagu paranähtus omamoodi. Ja paljuski nii-öelda ta kujundas ka minu nagu, ütleme, sellist teatava kujunemist nii-öelda nagu kristlasena või ja noh, ütleme, et ta oli nagu selles mõttes nagu selline hea kool minu jaoks, et kui ma õieti mäletan, siis ma hakkasin nagu nende juures käima 89. aastal. Nagu kogunesid Tartus oli tervishoiutöötajate maja, minu jaoks oli see maja väga tuttav sellepärast, et mina kuulusin kunagi laste tantsuklubisse Mõmmik, mille treeningud toimusid sama maja aulas, nii-öelda saalis. Ja ma olin seal nagu aastat varem päris palju käinud ja mitu korda nädalas tegelenud peotantsuga. Ja selles mõttes oli rada huvitav ja tuttav nagu niimoodi. Ja elusõnaks ma siis olin aastane 95, kui mind visati sealt välja. Ja visati mind välja sellepärast, et mina soovisin oma pulmas pakkuda kõigile külalistel ühe pokaali šampust. Nii. Ja siis toonase pastori Albert Ürmpuuga, kes praegu on Albert Wexler, ja on Eestist läinud ära Iisraeli, siis me temaga mitu päeva vaidlesime sel teemal. Ma käisin koguduse nii-öelda kontorise ja siis ta üritas mulle selgeks teha, siis tal oli oma meeskond selgeks, kõik üritas mulle selgeks teha, nagu, et kristlane peab olema täis karsklane ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Aga mina olin selline mässumeelne. Et minul on tegelikult olnud nagu elu, ma olen selline paha kristlane olnud. Ma olen ikka paha kristlane, jah. Et selles mõttes nagu jah, et mul on loll komme oma peaga mõelda ja omad järeldused teha. Ja ma olin selleks ajaks jõudnud juba piiblit mitu korda läbi lugeda. Ja minu jaoks nagu... Kuidas seda, minu jaoks see piibli lugemine on alati olnud paraleelse taustinformatsiooniga lugemine. Et kui ma näiteks loen nüüd evangeeliumeid Jeesuse elust ja nii edasi, siis ma olen ennast nii-öelda kurssi viinud tolle aegse kultuuriruumi ja tavadega ja kõigega, et mõista nagu paremini. Ja mina ei läinud sellele liimile, et Jeesus tegi veest viinamarja mahla. Et ei, see on nagu täiesti nagu komoon. Tolles ühiskonnas jõid isegi lapsed veini. Ja põhjus oli väga lihtne. Vett juua oli eluohtlik. See oli saastunud piisavalt. Kui sa jõid toorest haljast vett, siis suure tõenäosus, eriti linnades, linnade ümbrus olevas kaevudes, said mingi jama endale külge, nii et pasandasid seda nägu. Ja see tähendab seda, et kogu see pere, naabrid, kõik said. Et tegelikult see veini joomine tegelikult tuli nii-öelda suhteliselt meie mõistest lapse east kaasa. Jah, tõsi, et see veini kultuur oli toona natukene teissugune ju, et veini võiks isegi öelda segati veele sisse, mitte vastupidi veega lahjendatud veini. Ja nüüd see natukene pisku alkoholi, mis seal oli, tegeles nii-öelda selle veinis olevate bakterite tapmisega umbes sükkene ööpäev või poolteist ööpäeva. Ja võt siis võis seda nii-öelda veini sisaldusega vett alles juua, mis tõenäoliselt olid ainult üksikud kraadid. Aga noh, ütleme, et loomulikult joodi ka ikkagi vähe toekamat. Kraad ei oska öelda, aga ilmselt ikkagi seal 10 pluss miinus mõned kraadid nii edasi. Ja joodi palju ja kui vaadata üldse antiikmaailma ajalugu, siis kui nüüd lugeda näiteks Aleksandre Suure võimsates valutusretkedest,
siis noh, mitmed ofitseerid, kes seal nii-öelda pidasid nii-öelda nagu mingi päevikud, kelle nagu imekombel nagu, noh, on kaasajani nii-öelda need kroonikapidajate märkmete ju säilinud tegelikult, kirjutavad siis, nad ei olnud 12 aastat vett suhu võtnud. 12 aastat. 12 aastat joodi veini, söödi halvaad. Nii et noh, siukene huvitav asi. Aga noh, see selleks. Aga jah, et siis, et mina pakkusin oma pulmast pokaali šampust ja väljaviskamise põhjus oli see, et mina julgesin siis isand Alberti arvamusel oponeerida ja mitte nii-öelda kõrvad lenti lasta ja siis niimoodi teha. Mul oli oma arvamus. Ja noh, ütleme õnneks või kahjuks on see mind eluaeg siia maali saatnud. Nii et ma olen, jah, ma olen halb lammas, ma olen must lammas, ma olen sükkane must jäär või oinas või kuidas seda öelda. Nii et jah, seda ma olen. Ja see on selles mõttes huvitav, et tegelikuses on sellised just kontrastid või vastuolud just tihti peale saanudki just kui sellise usulise identiteedi osaks või võibolla isegi, noh, võtame, ma võibolla toon võibolla näite, et ma olen aru saanud, et näiteks koptikristlastega oli niimoodi, et nad täpselt samamoodi, et kui, seal oli vist küll see nagu vastuseis oli vist äkki islamile, ma võin eksida, aga oli täpselt samamoodi, et see, mida islamis nagu tauniti, just seda just tegid kristlased, kopti kristlased. Et tarbisid alkoholi, võimalik, et sõid ka seal liha, ma võin eksida jälle. Aga mõtlen, et noh, idee ei ole mitte selles, et mu point ei ole mitte selles, et kas nüüd tehti seda või just teist, aga just, et tehti seda, mida ei olnud lubatud teha islamis. Ehk siis, et kui keegi, noh, ja kristlased teatavasti ongi selline religioon, kus on need arvamusi erinevate selliste tavade ja komete osas võib-olla väga-väga erinevaid. Ja kui keegi hakkab vist taga kiusama kedagi või kuidagi välja lükkama oma kogudusest või kogukonnast lihtsalt see tõttu, et tal on mingisugused teistugused harjumused või kombed, et see saab tihti peale just selleks nagu sisemiseks veendumuseks, et aga see ei ole ju vale, et kui ma võib ka piiblist võibolla näha, võib ka lihtsalt nagu ise oma elupõhjal näha, et see ei tehe midagi halba isenest, et sa niimoodi oled oma elu elanud ja harjunud elama. Ja see saab just kui nagu selleks usuliseks nagu kinnituseks, et ma jätkan oma usulist teed õigele. Aga ma mõtlen, et kuidas see ütleme, ma saan aru, et see nagu initsiatiiv tuli kuskid väljaspoolt, et nagu elu sõnalased leidsid sind, mitte sina neid või kuidas see nagu formaalselt nii on nagu raske öelda, et noh, uskusin ma Jumalasse juba varem, kui ma sinna sattusin nagu, et seal hakati võibolla seda minu usku nii-öelda vormima, talle andma seda nii-öelda elusõna disaini, nii heas kui halvas. Ei saa vähe tähtustada nii-öelda ka seda halvemat poolt. Aga see oli nagu selles mõttes nagu hästi hea siukene kool. Ma olen nagu väga tänulik ausalt öeldes nagu Albertile ja elusõnale, et nad ikkagi suutsid mulle selle cirka 6 aasta jooksul, mis ma seal käisin ja nende ridadesse kuulusin, nagu nii puust ja punaselt, mõteks nii on punaselt, nii öelda visualiseerida pildi sellest, milline kristlus ei tohiks olla. Nii et minu sügav kummardus sellest, et see on nagu, see oli nagu väga hea. Et noh, ütleme, et ei, loomulikult kõik ei olnud nagu selles mõttes seal halb ja edasi on ju, aga noh, ütleme, et mõtleks tänaseks niimoodi, et tänase seisuga nagu üli palju neid dogmasid, mida nemad nagu tolla ajal õpetasid, siis ma ei järgi neid, sõpast ei pea neid väärateks. Ja
vabalt võin sellel teemal ka väidelda. Mm-hmm. Et, no, et mulle väitlemine meeldib ja ma võin nagu sellel teemal vabalt väidelda ka, aga jah, ma ei pea neid nii öelda nagu, no seda, sõna väär, on, mulle meeldib seda kasutada, et see ei ole üdini vale, mm-hmm. aga ta on nii öelda nagu, no see on nagu, kui sa vaatad läbi kõver peegli või klaasi või mingi läätse nagu pilti, noh, et millestki on ju. Noh, pildil on kõik need detailid olemas, eks vaataks, ma praegu seda lõket siin läbi mingi kumera klaasi, et noh, noh, on tuli ja on puud, mis põlevad ja on kivid siin ja kõik nagu on, aga lihtsalt see pilt on nagu deformeerunud, ta ei ole. Ta ei ole vale, ta ei ole õige, ta ongi seal kuskil seal hallis alas. Ta sisadab seal midagi mm-hmm. vähe imeliku nurgad. Jah, aga... et tal on nagu kõik detailid on õiged, aga need detailid on pandud nihkesse aetud ja noh, ma kirjeldaks seda asja niimoodi. Ma lihtsalt mainin seda, et enne seda, kui me seda intervjuud alustasime, ka mina võtsin väikse brändi, mida ma tavaselt, ma ütlen, ma erinevalt võib-olla Tõnust, et ma ise ei tunne, et ma ei oskagi nagu identifitseerida, kas ma olen kristlane või mitte või kuivõrd või noh, ma mõtlen jumalale, aga mitte võib-olla nii palju kui Tõnu ja tõenäoliselt, ütleme, kui hakkame kõva kristlast taga ajama, siis tõenäoliselt Tõnu võidab mind. Aga mitte seda ma tahtnud öelda, et mis seda mainin, et kui ma arvan, et üks kõik, kes on Tõnu juurde tulnud ja tema ka suhenud ja rääkinud, siis saab aru, et siin, noh, eriti kui siin tema juures olla, et see on nagu omaette atmosfäär, mis siin on, et see on see koht nagu, kus sa võidki nagu unustada need mingisugused tabud või sellised mingid dogmad, mis on lihtsalt nagu sisse raiutud või pigem saab siin nagu rahulikult ja mõtisklevad arutleda, et mis on see ole jumalikuse või siis, noh, mis on siis jumala tahe või siis mis on meie ülesanne siin maailmas ja nii edasi. Sellistel nagu üldisematel teemadel, mitte niivõrd, mida tohib süüa ja mida mitte ja mida tohib juua ja mida mitte. Ja ma tahtsin küsida siis, sa ütlesid, et tegelikult siis sa nagu uskusid jumalat juba eelnevalt juba, et oskad sa nagu öelda seda nagu, noh, kuidagi mingisugust algset sellist impulssi või mis... nagu on pannud siin mõtlema sellistel teemadel, eksistentsiaalsetel teemadel, jumala teemadel. Mm. Et on sul mingisugune, võib-olla mingisugune konkreetne, mm-hmm. mingisugused hetked, konkreetsed hetked? Kusjuures ei ole. Et ei ole nagu mitte ühtegi sellist impulssi olnud, ei mingit sellist eureka hetke, ei mingit üleloomulikku ilmutust, et mitte midagi sellist suure joonelist või ma ei tea, et mingisugune, noh, lennuk oli siin alla kukkumas, ma lendasin ka juhuslikult sama lennukiga ja muidu ma jumalat ei uskunud, siis ma mõtlesin, et noh, nagu nii saan surma tühja, et nagu, et jumal, kui sa oled olemas, palun päästa mind ja siis kõik said surma ja mina jäin ellu ja noh, tundus nagu hästi loomulik, et ma siis nüüd hakkan usklikuks. Mm-hmm. No ei ole, see on, ma ei tea kuidas, aga ma olen kogu aeg uskunud, et ta on olemas ja mulle on tundunud nii-öelda selles, nagu kuidas öelda, selle küsimuse kahtluse alla seadmine tobeda võitu. Et ma isegi julgen tulla välja väitega, see on hästi subjektiivne väide, aga inimene, kes välistab Jumal olemasolu, on minu arust rumal. Et kallid ateistid, kes te seal olete ja vaatate praegu, et järgi palun pikka viha pidage minu peale, et see on lihtsalt minu subjektiivne arvamus. Ja teil on täielik vabadus ja õigus täpselt vastupidist arvata. Aga see on minu siukene, noh, lihtsalt. Eluaeg siukene arvamus olnud. Et ma ei oska seda põhjendada ja kuidagi nagu rohkemalt või laiemalt nagu lahti mõtestada. Noh, me võiksime, jah, üritada siin, noh, et
et kui suur siis tõenäosus on, et maailma ruumis tead sobivad molekulid kuidagi kogemata kogu selles lõpmatus avaruses nagu no, said järsku ühe koha peal kogemata kokku ja siis hakkas midagi surisema, subisema, mulisema ja lõpuks tuli suur pauk ja kõik oli nagu juhuslik, et noh, no, see võimalus on vist, ma ei tea, üks, ma ei tea, mitme miljardi suhtes on ja see niimoodi juhtus, et minu jaoks näiteks isiklikult on lihtsam uskuda, et ongi keegi insener kuskil, kes nii öelda kutsuski selle reaktsiooni esile. Et see kõik niimoodi no, toimiski. Et ma olen selles mõttes väga huvitav. Tegelikult mulle, ma ütlen ausalt, mulle ei meeldi ennast kristlas nimetada, sellepärast, et kristluse mõiste on minu jaoks täiesti nagu devalveerunud. Ja mulle meeldib õudselt siteerida Mahatma Gandhit. Ta ütles, ma armastan Jeesust, aga ma vihkan kristlasi. Noh, ma nüüd ei vihka neid kristlase, kes meid seal vaatavad. Aga ma austan isand Gandhi nii öelda filosoofilise mõtisklusi ja ma täitsa mõistan neid, et kristlased on oma maine rikkumisega 2000 aastat väga edukat tublit tööd teinud. Sellega on väga hästi hakkama saanud. Et mina isiklikult positsioneerin ennast Jeesuse Kristuse jüngrina tegelikult. Ja mille koha pealt, et minu subjektine arvamus on see, et mina pean järgima Jeesus õpetust ja algapostite õpetust, mitte piibli õpetust. See on tore, et on meieni jõudnud mingi vana testament, mingite nõmedate veriste lugudega ja need edasi on ju ja mõned lood on ka seal ilusamad ja need edasi. Aga kui mina ehitan oma elu mingisugust moraalset, eetilist ja filosoofilist ja vaimset nii-öelda struktuuri üles, siis selle aluseks on ainult Jeesuse Kristuse enda õpetus ja see, mida nii-öelda tema vahetud jüngrid apostlid meile edasi andsid. Nii et sorry, et ma nagu ei ole piiblikristlane, vaid olen ainult uue testamentlane, aga see on minu nägemus asjast, et noh, minu lugupidamine endale kristlastele, kes siin 10 käskud kõvasti kinni peavad, Ja seal veel üritab vana testamendi igasuguseid lolluseid, sorry, et ma nii ausalt ütlen, järgida ja üle kanda kaasa aega, millest tegelikult nii-öelda Jeesus meid vabastas. Antke andeks, et ma niimoodi kohe nii prauhtidele sisse sõidan praegu, aga minul on ainult kaks käsku. Armasta Jumalat, mida õpetas Jeesus oma jüngritele, ja armasta oma ligimist nii, nagu Jumal armastab sind, isegi mitte nii nagu ise ennast, või nii nagu Jumal armastab sind, et latt on veel kõrgemal aetud. Et küsimus ongi selles, kuidas ma selleni jõuan. Et kui ma sean oma elu eesmärgiks neid kahte sükkest mõtet täide viia, manifesteerida, siis tundub üsna sükka tegusprotsess tulema tegelikult, sest et selleni vaja kasvada. Sest mina näiteks isiklikult ka on juba veider, aga mina ei usu seda, et Jumal tuleb mind muutma. Et ta on loonud mulle loomuse. Ta on loonud mind muide ka oma näo järgi. Ma olen tal üllatavalt sarnane, tema minul üllatavalt sarnane. Ja nüüd ongi see on see, et minu sees on olemas see negatiivne kuri. Nüüd võime filosofeerida lõpmatusel teemal, et kas selle programmeeris sinna saatan, kas see on ise tekinud või on see isegi Jumalast tulnud. See on sükkane tänamatu diskussioon. Aga see on olemas meis kõigis. Et selleks, et nüüd oma ligimist armastada nii, nagu näiteks Jeesus armastas inimes, ma vajan kõigepealt tahet ja otsust oma ellu, et ma pigem hakkan nii-öelda seda paremat poolt välja arendama, et see nii-öelda negatiivsem pool hakkaks kahanema. Ja ma õpiksin seda kontrollima. Et võtame nüüd isa ja lapse suhte või lapse ja lapse vanema suhte nende laiemas pildis. Et kõik, kes on oma elus lapsed üles kasvatanud, eeldavad ju seda, et
noh, näiteks ta oskab ise ükspäev külmkappi lahti teha, sealt asju võtta endale võikud teha, koristab oma tuba, teeb seda teist ja kolmandat, teeb mingid asjad ära. Aga ega kui ta sünnib maailma, ju, noh, ega, noh, ta on abitu. Aga see abitus nagu kogu aeg annab järgi, asendub teatava nii-öelda oskuslikkusega ja iseseisvusega isegi. Ise mõtlemise, ise otsustamisega. Lapsevanemana me õpetame oma lapsele igasugused asju. No, seda, mida on ilus teha, mida ei ole ilus teha ja nii edasi. Kuidas teha ühte, teist või kolmandat tööd kodus ja nii edasi. Kuidas, ma ei tea, tolmuimejad käima panna ja mis sellega teha ja kuidas... Noh, inimesele, kes sulle külla tuleb temaga käituda, et pead ilusti niimoodi tere ütlema ja noogutama ja noh, sellised häid kombeid õpetama. Aga ega see on ka ju see, et nagu Jumal ootab seda meilt ka. Et ta annab meile nagu, ta on üsna täpselt nagu teada annud tegelikult uue testamendi ridadel, et millised me võiksime olla, mille poole püüelda. Aga see on meie töö. Tema ei tule meid muutma. Tema ei tule meid. Meil on antud tahe, omad iseloomud, kõik asjad on meil antud. Et see on meie otsus, kas me tahame olla paremad täna, kui me olime eile. Kas me tahame homme olla paremad inimesed, kui me olime täna. See on kõik meie kätes. Tema ei tule seda minu eest ära tegema. Ta ei tule meelevaldselt mulle sisse sõitma ja kõiki pahesid ja patte ja jamasid minult ära võtma. Et ma nüüd oleksin nii-öelda valge leht ja puhas. Ja see on protsess. See on protsess, mille kallal eeskätt ma pean tegelikult ise vaeva nägema. Tema on lihtsalt mentor, tema on kasvataja, ta on juhendaja ja nii edasi. See on minu töö teha. See on minu arvamus asjast niimoodi. Ja siis ma saan aru, et sa nagu, ütleme, noh, ma mõtlen, et nende kristlaste suhtes võib-olla, kes võib-olla on sellised nagu, ühes küljest just kui nagu võib-olla alahoidlikum, et nad tahavad nagu järgida midagi, mis on nagu üldtunnustatud Kristusena, no mingid kindlad dogmad, mingid asjad, et nad tunnistavad neid asju, nad nagu panustavad sellele, et kui ma nüüd olen nii-öelda see mainstream, teen kõik need asjad kaasa, mida nagu valdav enamus kristlasi teeb, et vaat, siis ma nüüd pääsen taevariiki. Et siis sina pigem panustad sellele, et Jumal on andnud sulle, varustanud siin millegi olusega selleks, et olla et ja teha vabalt ise seisvalt, et otsused oma ja päris ise enda otsused ise enda elus, mitte lihtsalt nagu tantsida selline religioosne tants läbi, täpselt. Et jõuda sinna nagu selle tantsu läbi sinna kuningriiki Jeesuse juurde. Ja. Just nimelt, et no, minu oleks see nagu väga haiget tegev ja ma tunneksin ennast läbi kukkunud isana, kui minu kaks poega, kes mul on, Tarko ja Terko, ma ei tea, 10-15-20 aastaselt, ma pean nende eest siia maani või nende jaoks tegema asju, mida ma täna teen, millega nad hakkama ei saa. No, see näitab seda, et ma olen ikka äärmiselt halb isa olnud, nagu mõtetu rumal ja nii edasi. Ma ikkagi, no, täna ma näitan neile ette asju, mida teha, kuidas teha. Ma näen, kuidas nad matkivad mind, see tagabki nende arengu. Ja me liigume järjest keerulisemate asjade poole. Kogu aeg järjest keerulistama. Ja ma kujundan ka nende mõtlemist juba. Ja ma eeldan ju neilt seda, et nad ei jää sellesse arengu faasi kinni. Ma tahan, et nad areneksid. Aga see ongi paljuski mitte see, et mina teen neile ette taha kõik ära, vaid ma eeldangi, et täna, kui ma teen paljud asjad neile ette taha ära, nad õpivad matkides, jälgides, meelde jättes, kuidas ma asju teen, et nad ise hakkaksid tegema. No, kui Jeesus tuli väga konkreetse sõnumiga, Jumal on isa. Temalt on ka fraas, appa isa. No, et nagu mina keeldun nagu nägemast Jumalat mingisuguse sadistliku türannina, kelle eesmärk on kaardistada inimeste patusid ja eksimusi ja siis nii-öelda teha kõik sellest, et üks päev saaks nad nii-öelda põrgusse saata. Jets, on ju. Ei, come on. Tead, mõtlen ausalt. Ma väga loodan, et mul õnnestub nagu oma pojad
toredadeks korralikeks inimesteks üles kasvatada. Aga ta jääb minu pojaks siis ka, kui ta on kriminaalkurjategija. Ta jääb minu pojaks ka siis, kui ta, sorry, ma nüüd vaatse välja, et on kellegi tapab, vägistab ja mis iganes. See ka mitte kuhugi, selles mõttes see side, ta jääb minu pojaks. Ta, kui ta mingil põhjusel üks päev lolli peaga sülitab mulle näkku, oletame, et ta on teismeline midagi siukest ja noh, tekib see mäss. Kas ma siis järsku lakkan teda armastamast? Nagu come on. No ei ole võimalik. Et nagu ei lakka. Kas ma viskan ta välja või? Ei viska. Ma võin lasta tal minna, aga uks jääb alati avatuks. Tuleb ta siis tagasi üksta poha, mida teinuna. See ta jääb minu pojaks. Ta on küll halb poeg, aga ta on minu poeg. Ja ma jään teda igal juhul armastama ja nii kaua, kuni ma elan või elab tema, ma teen kõik selleks, et tal olukord alati paraneks. Ja võt, ma olen selline naiivne nagu usklik, kes näeb Jumalat samasugusele. Et tegelikult nagu, jah, ma tean, nüüd hakkavad osad siin targutama, naa, sa oled see mingi hüperarmu teooria nagu selline, mõelge, mis tahate. Et mina näen Jumalat eeskätt isana. Ja ükski isa ei hakka oma lapsi tapma ja hävitama. Normaalne isa, kelle psüühik on korras. Et selles mõttes nagu jah, mina usun, et tema tahab meile andestada alati, andestada kõike ja aidata meil areneda. Ta ei ole mingi sadistlik türann, kelle eesmärgiks on ainult üks lauskaristamine. Mina keeldun seda uskumust. Kuidas sa suhtud loodusesse, et kas sellel on ka sinu jaoks olemas nagu mingisugune no mingi vaimne dimensioon või tähendus või et seega, kuidas sa suhestud loodusesse, et kas sellel on ka mingisugune no, vaimne dimensioon sinu jaoks? Ja, on. Et see on üsna selline lai ja noh, see on ikka nii lai, et see video läheks väga pikaks, aga kuna me siin oleme nii-öelda usust rääkinud ja piiblist ja edasi, siis noh, nagu ma mainisin, ma olen uue testamentlane oma nii-öelda usuliselt filosoofialt ja mina näiteks pean ka osasid nii-öelda vanatestamendi ja ka uue testamendi apokriivasid ka tegelikult pühakirjaks. Ja mulle meeldib nagu üks mõte, kui ma õieti peast mäletan, ma ei oska seda kirja kohta öelda, aga minust oli see nii-öelda traditsioonilisest vanatestamendi kaanonist välja jäetud Saalomoni tarkuseraamat ehk äkki, kus siis mul ei ole selle salmide sõnastus nagu peas sõnalt, aga see mõte ongi sellest, et üks viis loo ja tundma õppimiseks on olla loodu keskel ja vaadata ja nii-öelda nagu analüüsida ja mõtiskleda selle üle, millises keskkonnas me oleme. Et läbi looduse ma õpin tundma selle loojat. Et kui ma nüüd, minu ütleme võib-olla, ma ütlengi niimoodi võtse välja, et minu jaoks eeskäed kirik on mets. Jah, et kui ma olengi metsas, istun, teen lõket, olen põlispuude keskel, kõige selle keskel, mis seal ümberringi kasvab, ma näen nagu selles loodus, loo ja puudutust. Ja ma nii öelda nagu, mul tekib sealt mingi tajumine, tema tajumine. Et kõlab hästi segaselt ilmselt. Minu jaoks mitte, aga ma ei oska öelda, kuidas teistele. Jah, just. Et minu jaoks on väga loogiline, et peaks ütlema. No sama siin, minu jaoks on ka see nii kõõtaks loogika teata, minu subjektiivse loogika nii öelda kõrgem pilotaars, misegi julgem välja öelda. Nii et olles metsas, lugedes näiteks piiblit, mõtiskledes selle üle, mida ma olen lugenud sealt, palvetades,
ma tunnen ennast alati loojale lähemal kui kuskil kirikus koguduses olles. Et seal ma sellist lähedust ei tunne ausalt öeldes. Nii et aga joh, metsas puude all lõket tehes ma tunnen, et Jumala lähedalolu rohkem igal juhul kui kuskil tõesti kirikus. Aga täpselt sama siin. Ja noh, minu põhjendus on sellele see, et ütleme, kui muidu võibolla kristlased mõistavad või mõtestavad kirikud kui sellist, noh, seda võib mõelda kui sellist nagu kogudust, seda võib mõelda kui, noh, võibolla mingis mõttes ka seda hoonet loomulikult või seda ümbritsemist, kuidas me ümbritseme seda pühadust nii-öelda või mille sees me pühitseme midagi või mille sees Jumal pühitseb midagi. Aga ma mõtlen just, et loodus on minu meelest miski, mis mitte et meie just kui, mis ei, kuidas on öelda, see on juba just kui valmis Jumala poolt meile, et ta on juba olemas ja nagu me nagu lähme selle rüppe ja see on nagu kuidagi midagi lähedasemat, see on midagi autentsemat võrreldes sellega, mis me suudame ka nagu oma meele mõistusega kätega kuidagi favoritseerida, toota just kui nagu Jumalale mõeldes. Just nimelt. Et see on juba olemas meie jaoks ja tõesti ka lihtsalt kogen ise isiklikult ka looduses olla just nagu oluliselt rohkem Jumalat kui et sõites bussi ja trammiga kuskile hoonesse, mida nimetakse kirikuks ja mille sees on inimesed, kes siis teoloogiliselt kuidagi defineerevad ennast kirikuna kogudusena kuidagi ja ühesõnaga seal ei ole nagu mingisugust sellist nagu lisafiltrit vahel, vaid et selle looduses sa lihtsalt oled seal ja ma arvan, et see on väga, minu silmis on väga fain, sest mõttes seda niimoodi kirikut. No mis asi see kirik on? See kirik on sakraalehitis. Sükkene mõiste on nagu olemas. Kirikud on sakraalehitised. Aga kui mina lähen nüüd metsa, istun puude all maha, teen mõist lõket või ma ei tee, siis ma olen kus? Ma olen sakraalloodus. Sakraallloomingu keskel. Võtaks niimoodi, et ühe on inimesed nii öelda vastavad projektile üles ehitanud kivi peale või palgi peale, aga teine on Jumala poolt käivitatud mehanismi ja toimimiste seaduspärasust tulemusena tekkinud keskkond, mis muutubki täpselt nagu, või ta on juba eelnevalt isegi võiks öelda, sakraalne koht oma olemuselt nagu minu jaoks, et see on nagu see minu siukene pilt või aru saam sellest asjast, nii et ma ütlen ausalt, jah, ma tõesti nagu veelkord pean rõhutama, et ma metsakeskel tunnen ennast rohkem loojale lähemal kui kirikus ja noh, mis on ka huvitav on see, et ma olen tegelikult uurinud, lugenud nii palju kui võimalik on ka sellest põlisrahvast usundite kohta. Mina julgen nüüd tulla küll välja väitega tihti sellised loodusrahvaste usundid on üsna puhtad ja süütud. Et mitmetes kultuurides tegelikult ongi ju huvitav see, et nad alati ei, kuidas öelda, ei kujuta Jumalat nagu konkreetsetes raamides oleva isiksusena. Et nagu hea ja kurjuse mõistel ei ole ka kindlaid nagu sellise piire nagu pandud ja nii edasi ja nende põlisrahvaste nagu või selliste kes primitiivset elustiili viljele või isegi siia maanindelised rahvad päris palju, et see esimanematelt päritud uskumus
ongi selline, tegelikult on ta üsna puhas ja seal ei ole nagu seal sees mingit sellest nagu kurjuse joont või sellest rüveduse või midagi sellest, et need on lihtsalt ütleme inimesed, kelle peas on mingi hetk kunagi aasta tuhandet tagasi tekinud küsimus, et miks päike tõuseb? Miks tema tõuseb? Ja miks ongi niimoodi, kui päike tõuseb, siis lille õis läheb lahti. Ja kui õhtul päike loojub, lille õis läheb uuesti kokku. Nüüd on tekinud see küsimus. Ja nad ei ole saanud paremat vastust, kui see, mille nad on nii-öelda vorminud oma selles usundi vormi, mida sa nemad usuvad. Mm-hmm. Et nad on oma primitiivsel tasemel omistanudki siis mitte paha pärast, või pigem isegi hea pärast päikesele mingisugused jumalikud omadused. Sest nad ei ole osanud nii-öelda oma intellektuaalsel tasemel seda paremal viisil lahti mõtestada. Ja seda ei saa neile pahaks panna, kui nad näevad, kui palju teeb päike head. Mm-hmm. Et siis nad nii-öelda võib-olla mõnikord palvetavadki selle päikse poole. Nad ei ole selle pärast veel mingisugused pahad kratid või kes iganes kurjamid, kes siis nii-öelda, selles ei ole mitte midagi kurja, kui nad nagu oma palve sinna päikse poolegi suunavad niimoodi või kas või täiskuu poole, mis neile öös on nii-öelda kütile valgustab rada, mida pidi käia ja need asi. Et nad on teoloogia ja dogmade vabad tegelikult, need usundid. Nad pigem kirjeldavad emotsioone ja mõtteid, mida inimene loodusnähtuste vahetamisega nagu on tajunud. Mm-hmm, et tegelikult ongi, vaata, Jeesus ka ütles väga huvitava asja ju, et kui ta nii-öelda variseeridega suhtles ja ütles, et paljud paganad on mõistnud umbes nagu jumalat ilma käsuseaduseta paremini, kui need samad variseerid, kes pedantikult tundsid nii-öelda juutidele antud käsuseadust, mille Mooses andis. Et tegelikult on juhtunud ups asi, ups olukord. Et nemad ei teadnud midagi sellest seadusest ja ometi nad on selle täitnud. Ja, nad on selle teinud teoks. Nad praktiseerivad seda. Et nad ei ole Jumala tunnud ja Jumala tundmata on nad Jumala seaduse täitnud tegelikult. Ja loomulikult see ajab nii-öelda haritud teoloogidel vähe nii-öelda, sorry, mõtlen otse välja, sita keema. Mm-hmm. On ju. Et see on ju tegelikult nagu kaasa löödakse mõtlemine täielikult out of box. See on võib-olla sellepärast ka just, et ütleme niimoodi, et need, kes on, ütleme, need loodusrahvad, ütleme, kelle elu on nagu väga, väga palju otseselt seotud sellega, selle loodusega, selle ümbritsevaga, kus ta elab. Muutuva keskkonnaga. Ja selle kaudu nad on ka nagu, et nad tajuvad nagu palju sügavamalt selle sisu, selle, mis need ümbritseb seal, kas selle päikese olemust ja sellel tule olemust või näiteks Indias on ka mitmed religioonid seul, kas nagu hindude religioonid, kas nad ka põhimõtteliselt vaatavad lihtsalt nagu tuld ja siis sellest nagu püüavad selle nagu füüsilist see tagant nagu näha sellist nagu peenemat tausta või mis toimub, kui see mingi need halud seal lõkkes põlevad või kuidagi nad nagu suudavad kuidagi palju olemuslikumalt mõista seda, sest neil on see kuidagi eluline mõõde juures, et see sõltub väga palju nende elu. See vastu väga paljud, kes me oleme nagu võib-olla loodusest irdunud kuidagi ja võib-olla leidnud siis usu kuidagi sellisel traditsioonilisel viisil kuidagi kuskil mingi koolusega liitudes, kuskil linnas ja linna vurlena nii-öelda. Me ei taha kuidagi harustada neid, kes linnas elavad, aga lihtsalt, et nagu lihtsalt tuua seda kontrasti välja selles mõttes, et ja võib-olla isegi teoloogiliselt võib see sama linna vurle väga hästi sulle
ja mingisugused asju põhjendada just kui looduse kohta, need on midagi, kuidas nad suhestuvad selle Jumala teemaga. Aga ja, selle kuidas taga, loodus suhestub loojaga. Ja. Et seletab sulle just kui nagu toredasti lahti, aga tegelikult nagu ta ei ulatu nagu tegelikult selle sügavama sisuni, mida tunnevad ja kogevad ja tajuvad need inimesed, kelle jaoks see on midagi palju elulisemat ja kes tegelikult mõistab selle sisu nagu palju palju vahetumalt, intiimsemalt. Et jah, lihtsalt sellised mõtted Ma ise olen ka sama meelt, et sorry, et võibolla see on kedagi riivab, aga mina olen küll arvamusel, et omal ajal on nii mõnedki misjonäärid teinud iga väga suure vea oma nii-öelda misjoni taktikaga, millega nad läksid sellekaste primitiivsete rahvaste juurde. Nad hävitasid ära nende kultuuri, nende pärimuse, sundisid jõuga peale midagi muud. Ja mina olen näiteks täna enam kui veendunud, et need rahvad olid tegelikult loojale lähemal enne neid misjonääre. Mina arvan ka. Ja, mina täitsa ka nüüd arvan. Ma võibolla eksin, aga see on minu arvamus ja nii on lihtsalt. Et kui sa enne mainisid näiteks Mahatma Gandhit ja tema suhtumist ka kristlastesse, keda tema nägi, ma arvan, et see nagu kõnekas just see tõttu, et sellel ajal, kui Gandhi elas, oli India nagu üle külvatud erinevate kristlike misjonäridega ja teadagi nad kristlased ei olnud tookord nagu väga väga nagu taktitundelised just ka sellisete religioonide ja uskumiste ja loodusrahvaste suhtes, keda Indias on nagu väga, väga erisuguseid ja väga palju. Ja lihtsalt jah, paraku see, mitte ainult India näitel, vaid ka mujal sellel ajal näitel saab tuua üle maailma. Ja selle üle maailma üsna tavaline ja mitte ainult muidugi sellel ajal täpselt kui Gandhi elas, et ka nagu tükkad varem. Ja mingis mõttes loomulikult see kestab siia maani, nii palju kui kristlased, me suudame sellest õppida, et kui me lähme lihtsalt kellegile mingisugused loenguid pidama mingitel teemadel, kui me sedasi toimime, et me võib-olla tõenäoliselt lihtsalt teeme rohkem kahju, kui me suudame head teha, oskame head teha. Ja on see kurb tegelikult kristlased nagu väga naiivselt arvavad tihti, et nemad valdavad seda tõe monopooli, aga see ei ole tegelikult niimoodi. No, Uues Testamentis on üks väga huvitav lugu, kus siis Jeesuse jüngrid kohtasid ühte meest. Nad rääkisid seda nagu uhkustundega Jeesusele, et kes ka ajas nii-öelda kurje vaime välja Jeesuse nimel ja jagas nii-öelda samat filosoofiat põhimõtteliselt, mida Jeesuski samat õpetust. Ja kuna ta ei kuulud nende kampa, siis nad nii-öelda manitsesid teda, et ta seda rohkem ei teeks. Aga kuidas Jeesus selle peale reageeris? Ta ju tegelikult reageeris hoopis vastu pidi, kui jüngrid oleks oskanud oodata selle asemel, et jüngrid kiita Jeesus hoopis nii-öelda pigem pragas nendega. Ja ta ütles otse välja, et kes pole meie vastu, meie poolt selles kontekstis. Ja tegelikult on mees nii-öelda tegi õiget asja Jeesuse silmis. Fakt Uues Testamentist, mida on võimatu ümber lihtsalt lükata. Üks mõte tekis mul vahepeal veel, et kui ma just rääkisin sellest, et üldse oleme võib-olla rääkinud sellest, et kuidas loodusest irdumine võib-olla ühesõnaga, et see ei ole väga tore asi, aga mõeldes sellele, et sinu lapsed kasvavad praegu siin väga sellises keskkonnas, kus nad tegelikult nad saavad hoopis midagi mingisuguse teissuguse loodustunnetuse, palju lähedasema, intiivsema loodustunnetuse
võrreldes siis linnalastega. Jällegi see linnaga, ma tahtmatu selline kontrast, aga noh, ütleme, ja ma tahtsin lihtsalt küsida, kas sa juba praegu oled nagu tajunud või kogenud või nagu kõrvalt vaadates näinud, et kas sinu lapsed juba kogevad või oskavad näha loodust kuidagi teistmoodi kui need, kes tulevad lihtsalt linnast ja võib-olla elus esimest korda näevad lõket ja või oled sa mingisugust tähelepanekud teinud? Oleks huvitav teada? Jaa, on küll nagu selles mõttes ja siukse pisike detaile, mis ma südant soojendavad, on nagu päris mitmeid ja ma toon sulle mõned üksikud näited ainult, et on oli näiteks Tarkoga siin situatsioon mõnda aega tagasi, et olime toas ja tema tahtis õue tulla. No, tuleme õue. Panime riidesse, tulime õue. Ja siis olime õues natuke aega, ei olnudki väga kaua, mõned minutid olnud, siis ütles, et lähme koju. No, come on, alles panime riidesse. Nüüd ta tuppa tagasi. No, oleme veel õues. Lähme koju. Ja siis võtab mul sõrmest kinni. Ja kus ta mind viis? Ta tõi siia sama tipi juurde mind, sellesse samasse lõkke kohta. Lähme koju. Ja ta tahtis tulla siia. Ta on ju nii palju telkinud. Ta oma esimesed telkimised tegi, kui ta oli 5-nädalane. Ja siis me saime nii-öelda Sindjaga aru, et tema jaoks nagu see telk, laagri, paik, see on nagu kodu. Et see oli nagu siukene ja noh, ütleme, neid detaile on igasuguse pisikesi nagu veel, et kuna ma näiteks hästi palju kasutan tule süütamiseks, siis nii-öelda tule rauda, tule pulka nagu niimoodi on ja siis tema mängud on tihti sellised, et ma tegin talle puust noa ja siis ta mängib tule süütamist nagu niimoodi, et kuidas ta teise puu tüki pealt, mida ta mängib, et on nagu tule raud, siis võtab noa selja, mitte noa tera, noa selja. Ja siis nii-öelda nagu mängib, kuidas ta süütab tuld, et paneb lõkked põlema ja et selliseid nagu, sellised asju on mitmeid veel ja et nagu see on minu jaoks nagu hästi sükkane südant soojendav nagu niimoodi, et põnev ja ta märkab linnu laulu ja ta alati nagu juhib ka minu tähelepanu sellele, et nagu ja siis ta kirjeldab linnu laulu, kui näiteks siin hommikul varam mingil põhjusel teen näiteks kööki akna lahti või midagi siukest ja linn on niimoodi praegu kevadel niimoodi mõnusalt juba hommikul üsna niimoodi märgatavalt siristavad siis. Ütleb, linnud, muusika. Linnud, muusika. Niimoodi, et see linnu laul on tema jaoks nagu muusika või niimoodi. Ja see kõne. Ja samas ta teab täpselt, mis asi on ka muusika. Sest vahel ta tahab, et ma telekas näiteks YouTube'ist võtaksin lahti lihtsalt mingisuguse muusika ja laseks tal mängimise taustaks muusikat. Ja ta vahel siis tantsib niimoodi ise, kui on selline rütmikam lugu ja siis mängib jälle edasi. Ta teab, mis asi muusika, aga tema jaoks ka see linnu laul, ta tõlgendab seda ka muusikana. Et see on hästi, hästi armas ja tore nagu niimoodi. Ja kamin on meil keset elamist, siis meil on ikkagi külmad rõsked ajad, ikka tuleb hommikuti ja vahel päeval ka kaminasse tuli teha, et lausa kui mõni peab ahjusid ei küta, aga siis ka, et kut tuleb ja tuleb, et külm on, teeme lõkke ja siis kohe kamina juurde niimoodi, et teeme lõkke. Et detaile on nagu. Päris palju niimoodi, et jah, huvitav. Seda, mul on olnud nagu, mind on õnnistatud nagu toreda viimase 3 aastaga, kus ütleme, et mõnede päevade pärast algab meil maikuu.
ja 3 aastat tagasi siis Sindja läks tööle. Mina jäin ju üksinda. No selles mõttes nagu täiskohaga nagu nii-öelda nagu paljud naised jäävad. Mees läheb teeb tööd, teenib raha ja nii edasi. Ja naine siis kansendab lapsi ja muidu ilus ja nii edasi. Noh, mina olen siis nüüd olnud siis nagu muidu ilus ja lapsi kansendanud 3 aastat. Et see on nagu selline hästi suur õnnistus on nagu noh, kogeda neid asju. Kõike seda poiste kasvamist ja kui see oleks olnud nagu niimoodi, et mina oleks pidanud perele pappi teenime käima, ma ei oleks 90% sellest nagu näinud ja kogenud, mida ma praegu olen ja see on nagu nii oh jumal, silmaringi laiendav kogemus olnud, et ma võtsin kätte, ma hakkasin sellest raamatut kirjutama. Oh, see on väga huvitav teada. Et kui ma olen siin nagu mõnus juba 3 raamatut kirjutanud, 2 esimest kirjutasin ma matkamisest ja nüüd see viimane oli siis nii-öelda hakkama saamine erinevates tingimustes, kriisid, matkal telkimas ja nii edasi, siis nüüd ma panen täiesti teise žandrisse. Et ma kirjutangi siis sellest, mida tunneb ja mõtleb üks keskealine mees, kes on 3 aastat olnud siis 2 poisi isa niimoodi, et tema päevad koosnemad siis söögi tegemisest, toa koristamisest, lapse mähkimisest, magama panemisest, rahustamisest, temaga mängimisest, nende toitmisest ja nii edasi kõik tubli pere naise tunnused. Ja nii kui ma alati ütlen, et siga naljaga oleks ja kui ma siis siuke tubli pere naine olen kodus olnud, siis mul on väga hea naine, kes siis nii-öelda premeerib mind näiteks, noh, saan 6 korra minna salongi küünet lasta teha või midagi. Et nagu teeb välja. Ei, selles mõttes Sindi on mind nagu väga tunnustanud nagu selle eest, mis ma olen teinud ja noh, kui ma olen tale väga tänulik selle eest, ta saab aru, et ega mul ka lihtne pole olnud kohakuti. Ilmselgelt naistel kukub see asi nagu loomulikumalt välja kui meestel. Aga ma olen nii-öelda trötsinud seda ja üritanud nagu olla noh, nii hea lapse vanem kui vähegi võimalik on, nii palju kui ma taipan ja nii edasi. Ja ta on osanud mind motiveerida ja ma isegi jäbene seda öelda, aga noh, selleks, et nii-öelda mul stiimul olemas oleks, noh, mis mul motivatsioon on olemas, ma olen isa, mul ei ole muud variante, aga et nii-öelda seda motivatsiooni oleks kergem üleval hoida, siis noh, näiteks mingi aeg tagasi siis tuli sellise toreda kingitusega, ta teadis, et mulle meeldib maastiku tõuka ratas, sellega nii-öelda käia ja sõita, aga mul ei olnud seda enam. Ja siis ta lihtsalt oli kulutanud mingi 1000 eurot, et mulle teha sellise kingitus, et osta ehtne amortidega maastiku tõuka ratas sellise. Et minu sügav lugupidamine tema aadressil, nii-öelda tema suunas, et sellise, noh, naine oskab hoolitseda oma mehe eest, et teha selliseid kingitusi. Ja ma olen päris kindel, et kui aastad nüüd mööduvad ja sulle lapsed kasvavad suureks, et kes on veel väga tänulikud sinule, on sinu enda lapsed, et sa oled olnud nende jaoks nii pühendunud kohale olemas ja võib-olla tõesti, mitte võib-olla, vaid päris kindlasti ka just, et kui elada niimoodi palju lähedamal loodusele, et nad saavad palju, no, ma ei oska öelda, kui mitme kihilisemalt rohkem kuidagi elusamalt elada siin maailmas või kuidagi, kui ma käisin Valgas nüüd ületi enda vanemate külas, siis ma ise nagu tajusin seda, et ma elasin Valgas,
aga kui ma nüüd olen aastaid juba Tallinnas olnud, siis väga sagedasti kuule seal no, sellist kas linnulaulu, kui sa oled kuskil võib-olla pargis, siis sa võib-olla kuuled seda rohkem, aga kui sa oled kuskil kas või väike linna ääres kuskil või kui sa oled tõesti juba linnast väljas, et kui palju see inimene, kes nagu igapäevaselt elab selle keskel, kui palju enam või kuivõrd enam dimensioneeritud tema elu on, et millised tahke tema juures on nagu palju selle ümbritseb tema nagu sibula koorena tema elu, et see nagu täiesti võrreldamatu, mida kogevad sinu lapsed praeguses olukorras, et olukorras, kus nad on loodusele nii lähedaselt, nad ongi kokku puutes loodusega, kokku puutes sinuga kui isaga, et milline kogemus neil saab olema isast, see on nagu fantastiline, ma kujutan ette. Ma arvan, et ma isegi ei tea, ma ei kujuta, et kui ma hakkan mõtlema, et kellel võiks olla veel selline nii hea, nii äge lapsepõlv, ma isegi ei kujuta ette. Kindlasti on, et ega ma siis ainukene nagu niukene ei ole, et teisigi peresid maal ja ilmselt on teisigi, ma ise tean ühte peret, ma ei hakka praegu siin niimoodi nime välja ütlema, aga isegi üks tuntud pere Eestis, ma ütleks niimoodi avaliku elu tegelased, kes elavad siis Soomas Ervas või isegi rahvuspargi territooriumil metsa sees, metsa onnis, täiesti 20 ruutmeetrit metsa on niimoodi ja elavadki perega ja elavadki hästi looduslähedastelt ja ma ütleks nii, et oluliselt looduslähedasemad kui mina ja minu pereni, et nagu jah, nad on nagu minule isegi teatavas mõttes suureks eeskujuks, et me oleme oma vahel suhelnud veidikene, pikk aega oleme planeerinud neile küllaminekut, planeerinud juba 2 aastat, aga pole jõudnud, kahjuks on nii näinud, aga kindlasti üks päev jõuab, aga jah, et see pere igatahes seal Sooma servas on nagu teatavas mõttes minule nagu selleks eeskujuks, et kuidas on nagu võimalik elada 20 ruutmeetrises metsaonnis ja tegelikult ma ei ole kui 100% kindel, aga minu arust nad on oma eluga suutud niimoodi korraldada, et leib tuleb lauale niimoodi, et nad seal tonnist ei pea ära minema. Ja. Tehakse tööd läbi arvutite ja nad ei ela nagu ürgaja inimesed, nad elavad üsna kaasaegselt. Aga jah, et pigem on nemad mulle isegi suuremaks eeskujuks ja siin tegelikult meist cirka ehkki vähem kui 15 kilometri kaugusel elab juba 10 või isegi rohkem aastat ka üks pere suisab püstkojas metsa sees ja kes hoiavad nagu muust maailmast väga eraldi. Lapsed, neil ühised ei ole, aga mehel on nagu ja tänaseks nagu seoses kooli ja kõigega on need lapsed nagu suhteliselt palju ema juures, kes elab siis linnas, aga muidu on täitsa niimoodi elavadki metsa kuivast ehitatud topet püstkojast. Niimoodi ma olen nende juures käinud, juttu ajanud ja ongi valinud sellise elu ja nad ei taha eriti teada, mis mujal maailmas toimub ja milline see maailm on ja et nad on üsna nagu selles mõttes sellised minu silmis nagu puhtad inimesed. Nad ei lase selle maailmal ennast määrida, nad on ennast nagu teadlikult nagu eraldanud ja samas ongi väga huvitav see, et kontrast on siis milles, et
et inimesed niigu oskavad ka raha teenida. Hmm. Et nad käivad näiteks pisteriselt seal Soomes tööl aegajalt ja kohandavad siis oma nii-öelda üks partaliku elutingimusi seal. Sõidavad ringi, ma ütleks niimoodi, et minu silmis üle keskmise viisaka autoga, mis ei ole ka kõige odavam, mis on täiesti ka maastikusuutlik, neljaratta veoline ja nii edasi. Ja kõige selle neljaratta veo juures on tal veel, ma ütleks, üks ülimuslikumaid nii-öelda juhisõbralikumaid salonge, nahksisuga ja nii edasi. Mm-hmm. Ja lisaks sellele on veel oma isiklik, ma võin nüüd eksida, kas isiklik või mis, aga ma tean, et mingi paat ikka mootoritega, mitte mingi suvapaat, siukene alumiinumist pesukaus, vaid ikkagi nagu ikka siukene päris paat on siis lähedal jõe ääres neil siukene. Et nagu, jah, on sellised inimesi, on teisigi ja et noh, eks see sari, mis meie perest nagu tehti ja kaks hooaega jooksis see imikuga metsas, see nagu paljudele jättis mulje, et me oleme mingid väga äärmustesse langenud inimesed või midagi sõukest. Aga uskuge mind, et me oleme, me teame lihtsalt inimesi Eestis, kelle kõrval meie oleme ikka väga veel amatöörid tegelikult. Et on inimesi, kes on siit maailmast ikka teadlikult valinud oluliselt suurema eraldatuse ja neil on omad üsna veendud põhjused selle jaoks ja elavad, viljelevad hoopis partalikumad elustiili niimoodi, et ja nende elustiili juurde kuulub ka suuresti ümbritsevas keskkonnas toidu hankimine. Mm. Mida mina ju peaaegu praktiliselt üldse ei viljele, nii et noh, ei ole ma endas leidnud ei kütti, ei korilast, ei kalameest. Mm-hmm. Et ma tean küll tehnikaid, kuidas nii-öelda ehitada püüniseid lõksa. Ma tean tehnikaid, kuidas kala püüda, aga võt, ma ei ole leidnud endas seda kalameest, et ma istuks tundide kaupa talvel jää peal. Või pilluks lanti jõe ääres. Ma ei ole seda endas leidnud. Et ma olen leidnud endas selle mehe, kes teeb siin lõkke üles ja võtab raamatu ja võib tunda istuda ühe raamatu taga lõkke ääres ja lugeda. Aga võt, seda meest ma ei ole endas leidnud, kes lanti pillub. Ja mulle väga maitsevad seened ja jõhvikad otse rabalt, aga ma ei ole endas seda korilast leidnud, kes päevad otsa seal käib ja ma korve täis kogub, et see on täpselt see, et kui ma leian selle toreda mingisuguse pilviku või puraviku kohas, ma korjangi täpselt selle ühe pannitei ja lähen teen selle kohe ära ja et niimoodi, et nii-öelda spetsiaalselt seenele minna. Ma viskan nalja selle üle, mul on kõhus kont, mis ei lase mul ennast painutud. et ei ole leidnud, jah, et endas neid nagu külgi. Et jah, ma tean küll tehniliselt, kuidas ühteist teha ja tunnen ära selle, mis looduses on söödav, aga ma ei ole oma loomult ei küt, korilane ega kalamees. Ma olen kunagi püüdnud ka jahimeeks hakata ja käisin siin isegi mingi jahindusseksiooniga jahis kaasas. Ja tead sa, ma avastasin endas huvitava asja, et see oli minu jaoks nii, ebameeldiv see, et kui ma vaatan läbi püssi sihiku looma ja siis ma vajutan päästikule. Mm-hmm. Et mulle ei meeldinud see elu ära võtmise tegevus. Aga millega mina sain jälle suurepäraselt hakkama, et kui keegi oli selle elu juba selle loomalt võtnud, siis ma võisin selle rümba võtta, lükata kongsud kõõluste vahet läbi, sikutada ta üles, võtta noa, võtta eemaldada naha, nülgida, lasta soolikad välja, olla küünar nukkideni vere ja pasaga koos. Ja see ei häirinud mind absoluutselt. Mm-hmm. Aga mind häiris see elu ära võtmise akt. Aga kui seal enam elu ei olnud, elu oli ära välja kolinud, siis ma selle nii-öelda bioloogilise massiga,
mis haises tegelikult. Et ma ei tea, kes on looma nagu lahti lõiganud, see teab. Et see ei ole üldse meeldiv lõht, mis seal looma kere seest tuleb. Ja kui sa selleks kõige osavam ei ole, siis on väga lihtne, nagu, et sa võid noaga teha liigutuse, mille tulemusena sa oledki tegelikult soolte sisu ja verega üsna üleni ära mäkerdatud. Aga jah, see kõik ei olnud minu jaoks absoluutselt ebamugav. See ei tekitab minus mitte mingit vastikustunnet. Aga jah, et siis ma sain aru, et ei ole ka minus seda kütti. Ma võin tehniliselt osata asju teha. Noh, ma olen ju tegelikult olnud ka eluaeg laskesportlane. Relvad on olnud kogu aeg minu elu lahutamatu osa. Aga jah, see, et sa oskad lasta ja täpselt lasta, noh, see ei tee sinust veel kütti. Sellest sain ma aru. Ühesõnaga, et ei piisa, et sul on need... Nii-öelda need üksikud komponendid, aga sul nagu see elu võtmine, see on muidugi teist oma ette teema. Võtan, et me oleme nüüd üsna pikalt vestelnud, et ma lihtsalt mainin seda ka, et ka, mul tuli ka endal meelde tegelikult juhuslikult üks inimene, kellega ma kunagi aastaid tagasi kohtusin Elva lähedal, ma mäletan, mul vennal oli jooksuvõistlus, siis ma käisin vaatamas, siis ma jooksuvõistlust, aga eelneva töökisin Telgis ja siis tuli ka sinna juurde üks mees, kes oli, ütles, et ma olen kuu aega elanud ainult metsas lihtsalt, et nagu eraldatud lood, kuskil linnas ei käi, millest ta siis elatub või kuidas ta nagu toime tuleb, ma ei jõudnudki küsida, mis on minu jaoks oli see nagu hinge kinni lööv, et ma olen päris huvitav, minu jaoks oli selles mõttes huvitav, et minu jaoks ta seostas kuidagi sellise nagu metsa filosoofina, metsa sellise, nagu Indias on sellised hästi palju metsaskeedid, kes lähevadki mingi, lähevad pärast mõningad eluaastaid nagu traditsiooniliselt metsa ja seal koguvad mingisugused filosoofilisi tarkusi, tulevad tagasi ja jagavad seda siis kogu maailmaga. Et ta oli umbes minu jaoks mingisugune samasugune müstiline askeed ja noh, ta rääkis ka, et ta on jah metsas, aga samas ta nagu ka loeb raamatuid. Tema jaoks, selle konkreetse isiku jaoks oli luuleviilma näiteks, kes oli tema jaoks inspireeriv inimene, kelle jaoks kes, aga lihtsalt huvitav, et inimesed võtavad selle aja ja lähevadki nagu täiesti nagu eralduvad ja nad tegelikult sellise päris asjaga enda elus, et nagu küsimusega, et noh, miks nad siis ikkagi elavad siin maailmas ja mis eesmärgiga nad siia maailma loodud on ja ühesõnaga minu jaoks oli see nagu väga positiivne ja üllatav ja siis kui ma sinu kinnitust ka nagu veel kuulen, et need ei ole tõenäoliselt üks ega kaks, vaid need on rohkem sellised inimesed, kes on niimoodi metsas ja kuidagi rohkem kontaktis loodusega, et see on hästi positiivne ja minu mõelest hästi rikastav, et leidub sellised inimesi. Need on jah ja neid on tegelikult meie seas nagu rohkem, kui me oskaksime nagu jah, arvatagi ja tegelikult on see, ma ütleks niimoodi, et see oleks nagu kasulik kogemus ilmselt igale inimesele võtama elust mingi periood, et lähed sa siis sinna metsa nädalaks või kuuks või mõneks aastaks elama. Noh, minagi ju, ma ju kunagi 2012 aasta lõpust alustasin selle projektiga aasta looduses, kus mul oli eesmärk nagu püüdegi aasta aega niimoodi elada, et see side tsivilisatsiooniga oleks nagu täiesti minimaalne ja telkisingi nädal ühel platsil ja nädal teisel platsil ja sattusin noh, linna. Võibolla ainult nagu, noh, põhimõtteliselt äda pärast siis, kui oli vaja. Ja ühest aastast sai niimoodi 3 aastat, aga et see oli nagu väärt kogemus ja kusjus see õpetas, noh, mitte ainult looduse kohta väga palju seid asju ja ise enda kohta, vaid see näiteks õpetas mulle kas üks huvitav asja ära, et ma oskan nautida näiteks seda situatsiooni,
kus ma tõmban omale täna selga valge triiksärgi, viskan pintsaku selga, teen naisel autoukse lahti, panen temel autoukse kinni ja me sõidame restorani. Mm-hmm. Et see on nagu hoopis teine väärtus täna kui ennem seda samat nii-öelda minu eluperioodi, et ma oskan rohkem nautida seda, et minu juurde tuleb teenindaja, kes on ka soliidsed riides ja teie ja meie ja mida ja kuidas ja nii edasi. Ja et noh, minu jaoks ei ole nagu siis restoranis käimine koht nagu kõhu täite saamiseks, vaid elamuse saamiseks, kogemuse. Ja ma lähen, ma maksan mitte söögi eest, mida ma seal söön, vaid ma maksan kogu selle nii-öelda komplekti eest. Mm-hmm. Et ma pärast seda hakkasin seda niimoodi nagu nägema. Täiesti mõisetav. Noh, ütleme, kui sa oled olnud aasta aega metsas või siis ma arvan, et sa juba koduseid mugavuse juba näed juba kuningliikuna mm-hmm. ja mida enam siis veel kuskile restoraanis. No just, jah. Ühesõnaga need levelid tõusevad veel kõrgemale, yeah. mida see nagu tähendab. Nagu päriselt. Aga jah, mõtlen, et sinuga ilmselt tõenäoliselt võikski lõpmatuseni jutustada ja mõtiskleda. Ja no, ongi põhjust mõtiskleda nende oluste teemadele. Aga ma mõtlesin, et võib-olla võtaks kokku ja mida sa ise tunned, et ütleme, me rääkisime väga palju sellisest nagu vaimsetest teemadest ja kokkupuutest loodusega ja on äkki mingisugune selline asi, mida sa arvad, et võiks veel siia lisada, mis mida sa ole saanud veel välja öelda, mingisugune põhiline sõnum nagu sellest kõigest, mis me oleme sinuga koos rääkinud. Tsiteeriks lõpetuseks siis kogujat. On aeg rääkida, on aeg vaikida. Hästi. Et igal juhul suur aitäh sulle, et ma arvasin, et võib-olla 15-20 minutit räägime. Ja palju pärast saatum. Sa pead kõvasti montaaži tegema, sa pead kõvasti vaeva nägema, mitu päeva näemist. Või siis lõikadki mitmeks videoks, nii et ongi võib-olla mõistlik. Kaurent. Et igal juhul ma usun küll, et sina vaata ja kindlasti hinda seda, mida Tõnu praegu jagas. Ja ma arvan, et ma võimalikult minimaalselt püüan oma digitaalseid kääre sinna juurde panna, et suur aitäh sulle veel kord, Tõnu. Ja... No pole Tõnu väärt. Ja... See ikka, et sinu on meeldiv lõkkeres istuda ja niimoodi filosofeerida, et ma nautisin tänast õhtut. Sama siin. Aitäh sulle. Ja.